Assalamualaikum Sobat Wikimedia. Kali ini aku mau bikin video masak MPASI lagi, yaitu sop anti batuk pilek. Bahan-bahannya super simple, anti ribet dan mudah didapatkan. Berikut ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Yang pertama ada bawang putih. Aku pakai 5 siung yang udah digeprek. Jahe, nah ini bahan utamanya yang bikin sop ini anti batuk pilek, yaitu jahe. Jahenya ini pakai yang banyak. Kemudian daun seledri. Kalau di rumah punya daun bawang, pakai daun bawang juga ya. Kali ini aku nggak pakai daun bawang karena lagi habis dan mau keluar masih hujan, jadi pakai yang ada aja. Kemudian sayurnya pakai wortel. Ini protein nabatinya pakai buncis dan protein hewaninya pakai ayam. Ini bukan hanya daging ya, aku pakai tulang-tulang juga. Oke, kita lanjut ke sesi masaknya. Oke, sekarang kita tuang minyak secukupnya. Minyaknya untuk apa? Untuk menumis si bawang putih dan jahe. Kenapa aku tumis dulu? Karena ini MPASI untuk si kecil. Karena si kecil itu butuh lemak yang utama. Jadi kalorinya harus tinggi. Fungsinya apa? Lemak itu untuk otak ya, kecerdasan otak. Jadi si anak kecil itu lebih butuh kalori tinggi dibanding orang dewasa. Kalau orang dewasa bikin sopnya tanpa minyak supaya enggak kolesterol, kalorinya rendah. Kalau ini MPASI butuh kalori yang tinggi, makanya aku tumis terlebih dahulu. Ini tunggu panas. Kalau udah panas, kita masukin si bawang putihnya. Sama si jahe. Nah, kita tumis dulu sampai si bawang putih dan jahenya mengeluarkan aroma. Nah, ini udah mulai kecium aroma bawang putih sama jahenya. Kita tunggu lagi. Ini kita tumisnya sampai bawang putihnya agak kecoklatan ya, tapi enggak gosong. Nah, ini udah agak kecoklatan. Kalau udah kayak gini tuh udah wangi banget, kita masukin air. Nah, ini udah aku masukin air. Sekarang kita masukin ayam, wortel sama buncisnya. Masukin. Ada ceker juga. Oke, ayamnya udah masuk. Nanti si ayam ini akan mengeluarkan minyak ya, jadi kaldu ayamnya keluar. Aku pakai tulang doang, tulang juga, bukan hanya daging ya. Kemudian masukin wortel dan buncisnya. Masuk. Nah, kita masukin daun seledrinya supaya dia semakin menggoda wanginya. Nah, kita tunggu dulu sampai si ayamnya matang, wortelnya empuk, baru kita seasoning. Aku tutup ya supaya matangnya lebih cepat dari bawah dan juga dari atasnya. Kita tunggu dulu. Nah, ini udah empuk.
si wortel buncisnya, ayamnya udah matang, kita kasih seasoningnya. Seasoningnya apa aja? Yang pertama garam, terus lada, aku pakai lada bubuk, sama kaldu jamur. Kalau kalian nggak mau pakai kaldu jamur juga nggak apa-apa, ini buat jadi penyedapnya ya. Kalau kalian nggak mau pakai penyedap bisa pakai gula ya. Udah deh jadi sopnya. Mantap banget. Tadi aku udah cobain ya, rasanya gurih, terus anget di tenggorokan karena jahe dan sama ladanya itu, sama gurihnya nih dari si minyak ayamnya yang keluar ya, jadi kaldu ayamnya. Tuh lihat warnanya cantik banget. Tuh minyak-minyak dari kaldu ayamnya. Mantap banget. Ini nih bikin menggugah selera banget nih yang makan. Dan bikin tenggorokan jadi anget. Jadi kalau bunda si kecil lagi batuk pilek, bisa bikin sop ini karena bisa menghangatkan tenggorokan, menghangatkan tubuhnya. Jadi deh, sekarang kita matiin kompornya. Oke, ini penampakan akhir sop ayam anti batuk pilek. Mantep banget kan? Ini kudu banget kalian coba karena resepnya super simple tapi menyehatkan untuk si kecil. Kalau kalian udah mencoba, jangan lupa tag di Instagramnya Sobat Wikimedia ya. Di post di Instagram kalian, di tag di Sobat Wikimedia. Oke, selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.